Чайғы каникуллары пасталыбысты. Чоғархы Асхыс аалның кічіг чуртағҷыларының тасхар хайынчатханнары кӧрінминче. Олғаннар иртеннең сығара пасталығ школадалар. 6 частағдаң пасти 18 час толдыр салған ӱгренҷілер школа лагеріне чӧріп, мында хазыхтарын пиктепчелер. Пӱӱл прай 60 пала тынанча. Ӱгредіг учреждениезінің азыранҷаң орыны ол син олғанға кӧріл парған. 38 палаа путёвка тикке пирілген, ол кӧп сабаза чоға чуртапчатхан сӧбірелернің палалары. 21 олған 20 процентін тӧлеп школа лагерінзер чӧрче. Пӱӱл 21 кӱнге кӧріл парған путёвка паазы 2828 салковайға тиңнелче. Аның ӧӧн чардығы азых-чииске парыбысча, халғаны аймах пасха мероприятиелер иртіреріне. План хоостыра палаларда хада ойыннар иртірчебіс. Анда ойыннарға кірче и суғларда хайди ойнирға кирек, и игралар, ойыннар, футбол, волейбол, шахматы, шашки. И паза піс ол палаларның правила дорожного движения, чол хыринда хайди поларға, чтоб олар ундуспааннар ӱгреніс тоозының каникулларда. Школа лагерінде пір дее пала пос одырбинча. Иди пір класста олғаннар шашкалар, шахматтар ойнап, кӱстерінең санасчалар. Мында кӧп сабаза оолағастар хайынча. Пір клазында тізең ӧӧнінде хызыҷахтар кӧрінче. Олар хоостирға хынадырлар. 7 июньда олғаннарға хоосчылар кӱні иртірілер. Анда прай пу чайаачы тоғыстар кӧзідіге сығарылар. 8 июньда олғаннар «Читіген» театрны удурлирлер. Пу туста чайаачы ӧменің артисттері пеер чыл сай килерге кӱстенчелер. Оларның ойыннарын ӱгренҷілер чахсы пілчелер паза чидікпин сахтапчалар. Таныхтирға кирек, школа лагерінде хазыхтарын пиктепчеткен олғаннар ӱгредіг учреждениезінің тастынзар сыхпинчалар. Сыыс саринаң чылдаң чылға прай ниме хатығлал одырча. Ам піс пу чыл саңай школаның на территориязында палаларды ойнатчабыс клещевой энцефалиттең. Школаның ла территориязы пістің обрабатываться пол парған. Анаң андар вот, ну, ар-пеер уже палаларды чӧрткіс полбинчабыс, футбольный полезар даа уже ыспинчабыс оларды, саңай школада ла полчабыс. Школа лагерінде тынанчатхан олғаннарнаң аймах чоохтазығлар иртірілче. Иди Чоғархы Асхыстағылар МВД тоғынҷыларынаң палғалыс тыыдарға пӧгінчелер. Чайғы каникуллары узун, городтар, аалларда олғаннар удаа іҷе-паба хайии чох халчалар. Аннаңар ол туста аймах сайбағларны хайыстырар пӧгіннең полиция, ГИБДД тоғынҷыларынаң, ӧрт ӱзӱрҷеңнернең пірге чарыдығлығ тоғыс апарылза, арса сарбахтар аразында хомай киректер дее кӧп полбас.